Nisoenggipa sakantikon ia TGLK Official Channel-na rimchaksoa. Ia pringoba an·ching koborrangko mingsamsake niangskana. Dakgen na·simangna channel-on pring an·tam koborrangko parakate on·angskaenga. Dakgen da·aloba an·ching a·gilsako mai obosta ong·a pilakni gimin knaiba ma·sirangskana. Da·alni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·odean batanggimin sal somoionin Chokpot joloba South Garo Hills-oniko aditan rong·terangko bikotani gimin uamangni songni nokni manderang aro uano songdongenggipa manderang aditan chanpenganiko daka. Aro aditan video-rangba viral ong·angachim. Uni gisepon da·alo aditan NGO-ni ba dingtang dingtang dolni manderang sorkari mamingba ja·ku de·jagenchim ong·ode chinga iani kosako raken ja·kurangko de·gen inemna koborrangko knasona gita man·enga. Maina batanggimin sal somoirangoni ia Chokpot South Garo Hills Rongbu songoniko ba Darengchioniko aditan rong·terangko bikota aro rong·terang aditan bon·angpilenga. Aro iano na·tok na·batrangna bilongen kenchakani ong·enga. Daken batanggimin sal somoirangonin sorkarina uiatachim aro songni nokni manderangba iani gimin chanpengemna aditan jingjangataniko dakachim. Uni gisepon da·ona kingkingba maming sorkari ja·ku de·jani gimin NGO dolrangni gita aro dingtang dingtang aham dolrangni gitaba iano sorkarirang maming ja·kurangko ba maming niamrangko ra·gajagenchim ong·ode chinga raken iani gimin ja·kuko de·gen inemna da·alo kobor an·chingbarangna uiataniko dakangska. Minggipin aiao inmanba kobolni gimin niangskana. Daken da·alo blood cancer ong·e sabisi man·enggipa bi·sako chiosikdipilemna siata. Koborrangko man·soani gitaden Hindurangni bebe ra·ani gitade iano Ganga chibimao bang·a manderang re·baemna augenchim ong·ode jean pap bang·giparang uarang rongtala aro jokna gita man·a inemna uamang bebe ra·a. Uni gisepo saksa me·chikmaba an·tangni gri tanggipa rabi jeni bimingkon me·chikmani bimingkon Suda ine mingachim ua ra·baemna ia Ganga chibimao uni sabisi namangkan inemna uako sikdipile dona. Uni ja·mano aditan sikdipila, daken ua maming gitikna lengna man·jaemna ian chiningachin ua bi·sa janggitangko gimaata. Daken koborrangko man·soani gitade uni sabisi namchina gitasa chiona ra·baemna sikdipilachim, indioba bang·a manderang aganachim ia bi·sako indake daknabe, maina ua janggi gimagnok, indioba ua manderangko aditan ka·chaachim aro manengachim. Daken ua sikdipilani ja·mano ua bi·sa janggitangko gimatangska. Indaken da·alo ia kobolni gimin niatgenchimde bilongen aiao inmanba kobol ong·a. Daken Hindurangni bebe ra·ani gitade ia Ganga chibimao sabisirang namgen aro sakonchirang talgen inesa ua mande me·chikmara sikdipilachim. Isongni bebe ra·ani gitade iano augenchim ong·ode bang·a paprangan tala inesa bebe ra·ani gimin da·alo sikdipilani ja·mano mande siangska. Daken ja·mano police dolrang ua sikdipilgipa aro ma·drang mahari gimikkon rim·emna jail-o chipataha inemna kobolko knasona gita man·angska. Minggipin kobol da·alo ian bilongen aiao inmanba kobol ong·enga. Daken bang·bata changrangon an·chingni Garo Hills ong·jamena aro dingtang dingtang biaprangoba aditan festival ba concert-rangko ong·ata. Uni gisepon da·aloba ian dingtang dakbegipa concert donga. Ian Japanese a·songo ge·sa concert dongachim, jeni bimingkon Hadaka Matsuri inemna bimingko donemna festival-ko ong·atachim. Ia festival-ora aditan batanggimin sal somoirangode me·chikrangko napna gita ong·jachim, ian me·asarangsan ong·aiachim. Uni gisepon ia bilside me·chikrangkoba iano napna gita on·enga. Maina batanggimin sal somoirangonin ia festival-oara indaken chola ba·rarangko gangija ba an·tangni mal mangmangna gane ba lenta mangmangko galesan iano festival-ko ong·atachim. Ian Japanese a·songo da·aloba ong·atenga. Daken an·chingni Garo Hills-rangoba dingtang dingtang biaprangoba festival-ko ong·atachim, indioba ia a·songode dingtangmancha festival-ko ong·atenga ba dingtang system-o festival-ko ong·ata. Daken da·al bilsiode iano me·chikrangkoba napna gita on·enga. Bilongen aiao inmangipa festival ong·a. Aro kna ronggijagipa festival-ko an·ching da·alo knana gita man·enga. Ian da·alo uanoba an·chingo ong·ata gitan iano chrok susanirang aro dingtang dingtang concert-rangba dongachim ia festival-obamo. Daken ia festival-ara dingtangmanchagipa festival-sa ong·achim. Indaken uamang ia festival-ko Hadaka Matsuri inemna uamangni ku·sikchi jakkala. Indaken iako English agangenchimode Naked Man Festival inemna mingachim. Da·alo bilongen aiao inmangipa festival-ko Japanese a·songo ong·atenga. Indaken bilsiantin ong·atenga. Ia bilside iano me·chik bi·sa, ia me·chikrangkoba ia festival-o napna gita on·engachim. Minggipin kobol ian koborrangko dontongatna skang na·simangna mingsa ga·subegipa app-ni gimin na·simangna aganatjolna gita bilongen kusi ong·bea. Ia app-ni bimungon Tree app application ong·a. Na·simang iano aditan iPhone, Android phone aro dingtang dingtang gari, bike me dakgiparangna lottery-ko ra·emna ba spin ka·emna na·simang man·na gita amgen. Dikemna iano aditan kal·anirangba donga. Aro ripeng skana share ka·eba na·simang iano kamaina gita man·gen. Ba ripeng skana share ka·jagenchim ong·oba na·simang iano register ka·bo, na·simangni phone number-chi skangba register ka·genchim ong·ode na·simang 2000-ko na·simang spin ka·na man·gen. Uako directly na·simangni bank account-ona withdraw ka·na gita man·angskagen. Chang 16-na king na·simang spin ka·bo. Chang 16 gapjokode na·simang 2000-ko directly skanggipa changon man·gen. Aro uko directly na·simang na·simangni bank account-ona withdraw ka·na gita man·angskagen. Ian bilongen namgipa app ong·a. Na·simang jakkalna gita skenchim ong·ode description box-o link donga. Click ka·emna download ka·emna na·simangni phone number-chi OTP, password on·emna na·simang iano register ka·na gita man·gen. Deken bilongen namgipa app ong·a. Deken iano iPhone aro Android phone-rangba lottery-ko ra·na gita man·gen. Nagenchim ong·ode na·simangni nokdangona ba na·simangni donggipa biapona deliver-ko ka·e on·angskagen. An·chingni koborrangde matchota, nisoenggipa sakantinan pringnam.